te ngai talaka kato e whanua mo loto. Ko whaki atu me tau retio, wal whitpo ni mai whai ma. Ia koe tala whatapu e ko osio na whaki pia ko kore ke hufanga atu ai. Ngai aho whakoloa, ngai aho whawhiawhia e tau whiohi, me tau kau whataha i ngahi polokalama, ka koe katoanga o e whunga e whanua. Koe konfenisi kono te au maua ta ua awhi maua ono. Polokalama ni ke aho e ako, koe educational te, ai koe whalanglangi, tama prinis kalauni, prinisi tupoutoa ulukalala. Whamafola whangatonu, tai lelea ki mautolo hono kato ne. Ki he indoor stadium, i he tonga high school, koe whare mamata anga sipoti, koe tonga high school. Koe ahoni koe ngahi polokalama mahu inga u tau whanonga moia i ahoni. Hange koe aku tautou whakaongo atu, koe whakaola e University for all. University whakamoimoi taha ni i he whanua ka koe University o siasu e siliana tau atai na o tonga u tau inas whataha i he ngahi ahoni. Pea i kai ngatai o hoko ai me ngahi polokalama. Te ulawi atu ke ngahi polokalama e ahoni ka kou tai lelei ki mautolo no katoa. I ngahi loto whare o e family. Kau whataha atu mo ki mautolo. I tua pureanga u tau mo wakai mai ke tau live streaming. I Broadcom FM 87.5 broadcasting. Mai no peo tau inas. Tau inas mo tau kau whataha mo ki mautolo. I ngai polokalama me ngai katoanga i he vai whanua i tonga tapu. Ko toto whae puha e whakawa. Wharearea e lotu ka koe konfenisi hono te au maua. I he vai whanua. Malawa tau inasia i ahoni. Pea mokinau tolu. Me ahenia e tangata eki paisteni o e siasi. Whaiwhakau toke tā te vita koloa i a havea. Kau whataha mo e tangata eki sekretari. Whaiwhakau arifere te atiola. Pea eke toenga e kau hou eki whaiwhakau, nau whafofonga mai. E kau whaiwhakau pāloti. Pea me konfenisi kakato ko hono te au maua i he vahe whanua. Lawe i he tau polokalama mo e whamawhola whangatonu tau fuesia. Mo e whakamalo ia ai potungau e ako. Ai siasu e siriana tau atai na o tonga. Ko e paresteni ako. Unga te a whanua kata. Pea eke toenga e kau me mipa. Pea kau whataha mo e potungau e paanga ai siasi. E nau kei whimea ngau e aki tau reti o walu fitu poi ni mai whae maa. Mahino peko e tau whamafola o e pongpongini. O ki mautolu eni ku maulaka mai ke whakafofonga atu ai whanua. I he ngahi polokalama ku tau whia au mo ia he ngahi aha ko toa pi. Ko e tataki e polokalama o e pongpongini, whakako ia e whineiki whaiwhikau ka koe pureako ia korisko kuni sālo te. Whaiwhikau sela latai la kepa. Hoko atu ke lot kamata, whakako ia toke tā te vita pare whau, whaiwhikau ia. Whaiwhikau iu pure ia o e vai whanua wawau. Pea koe Presidente ako malolo siya suwe siliana tau tayo na tonga. Nane siya ki he tuunga he puri anga ko minista ako. Pea tau whawhita iai ki hotua. Tau ke mau e ngai whatongia. Mo ki nau tolo e ngai lakanga. Ko whaiga e tuku whalala e whanua siya si mo e ngai family. Rea tari whahoko ia mere whinau tu holo aki. Whatau ke ngai ngau ko lava ke university. Whahoko ia tangata iske tai lahi konfenisi. Whaiwhakau arifereti atiola. Whake ngā certificate, e motari o university ke whakawhe whakalangi. Mahino ko e ahoni, o whakaola e ngā hingau e me ngā whatongia ko e ni. Ai e whaki e ke tangata ki he whakalangi e ahoni. Ko e lotu tāpo ki o ngā ue ko lava. Hoko atoai ai tangata e whaiwhakau, toke tā Henry Tariai Niumei tolu. Kalawa ko ia ko whaari ari rewa, e ngahi whameite, e peke ngahi whaiwa, whawhiawhia e aho, whakako eni me ngahi ako anga o siasi. Ai ke ngahi whaari ari ke ngahi ako teu, ko e maa ulu, e whakako eni ngahi ako teu o siasi. Ai ko nau osi tangutu ko nau ngahi tangutu anga, e loto whaari e mamata anga spoti tonga high school. E whakawhia tika tika mutolu, ko ngahi proklama e ahoni, o atau tolu ia.
lava be o wakai mai he tau pe si Facebook pe ko whanonga mai he tau reti o walfit poini mai whai maa pe kai ngadai te lava o autonu mai ke ngai no anga le lei mo oni ngai no anga le lei pe ata I he whare mamata anga sipoti whatou tatau pe ngai turiki te lava o mamata tonu ki he tau whanau ka lava e ako teu pe ngai ako toka mua mai no ke ngahi whaiva koe ni o nau whakatahataha e ngahi ako teu kotoa e siasi pe foki ki he ngai whaiva koe ia ai ako toka mua pe koe kindergarten koe nau whaiva koe nau whakahateu ka lava pe koe ia koe korisko kunsa lote te nau whahoko e whaiva tauhi mai e he ako anga ka koe hiko ai ako mahino koe whaiva hiko kone whahoko pe ai hiko mahino koe korisko kunsa lote ngahi ako loto ai siasi koe taulunga tokolahi e taulunga e ngahi ako kotoa ako loto ia ai siasi korisi maunga orive te nau kaumai mkinau tolu he taulunga tokolahi e pe foke korisi ho whangahau koe lakalaka ia koe lakalaka koe ia koe kulupu taulunga korisi tau whahau piro revu te nau whahoko ki nau tolu ia aere soni whakatata. Te nau whahoko ki nau tolu aere soni whakatata. E be foki ke korisi mai le fihi siurik tapu. Koe nau hiva ia nau tolu whakataha mai kauifi. Ako malunga ko tupou, koe taulunga tokolahi, kawat mai korisi ngau e ko hango, koe whaiva tokolahi mo ia. Laka mai ai peke ako te siare ko tupou TTI, tupou Tertiary Institution, tau olunga tokolahi mo ia. Tā tuku rewa e korisi ko tupou, koe nau tau olunga tokolahi, pe koe laka ia. E whakahoko ai e korisi ko tupou. Rea whakamalo e whakahoko i he Palestini ako, kai whakau toke tāu ngā tea whanua kata, lotu tuku mo i keresi, whakahoko whakau sentimita o hila, mui mai ai mo i keresi, pe foki, ki he whasi whanua. Senturiua e lotu, kawenga tonga whanua monu ia. Tonga whanua monu ia. Ko tau wanu, i he ngahi lelei, kauma e ngau e whakahistoria. Talu pe me he uruaki whanonga mai, o au mai ki he ahoni, ko tau lau tāpu aki ai. Ko wheha whanua, hange koe ngahi, tala noa historia e whanonga. Ko wheha whanua na amanaki ke tuku ki ai a tonga ke nau hanga malui. Pea whakalau e ngahi whanua pure i he mamani ko tau iai. Hange ko ia koe tala noa maari e ko tau whanonga ia. Kana e ala hono tōku pūki he kere. Pea ni hanga momoi hake ki he langi. Mahino koe otua mo tonga koe tofi ai. E kai ngata pe i he aho ko ia. Kana he tuku au mai ki he lolotongani pa ko tau monu ia anga ia. Ko tonga whanua monu ia. Whawhita ia ki otua ni kei mau iwi. Po kei mau malohi mai tangatai Palestine sia suesiliana tau atai na tonga. Kau mau tonga kotoa e konfenis kakato e. Konfenis kono te au maua. Inasi ai mo potunga au e ako koine sia suesiliana tau atai na o tonga. Lawe ia te tau whamafola ko tuuta mai e tama Prinis Kalauni. Pinisi tu potoa Ulukalala. Tatari e tahine Princess Pure, Princess Pilorevu. Salote Mahrea Pilorevu tuita. Ki he whiohi anga mahaunga e ahoni. Koe whatau keio e ahoni. Whawhikau se la latai la kepa.
Members of the Diplomatic Corps, honorary delegates to the 102nd Conference of the Free Western Church, Foreign Missionaries to Tonga. Kapekau Pamahoma Conferência do Telma Mercatama Sentiu Aerodu. Kapekau Anima Kapekau Kanal. Kapekau Presiden Proses Presiden Kakaya Tonga. Maaf Kapekau Kapekau. Pemahaman berpandangan pengenai agama asosiasi. Kalangan ada yang jauh. Datang kelompok berprogram aku koyaku. Ikatan bersentuh itu kalau kos penyetongan. Batang yang berkawal di ahli universiti asosiasi. Akhir ini perkara siapa pun orang presiden malu memisah malu perkara kita perkara ini paham atau bukan kata. Mea hene tamapiris kalauni kakoi whaalangi o aho. O te mau mama ke haa ke kakai e mau ngai ngau le rei. Pea kei whamalo iai pe ai awhiona. Tā puaki mai au awhio. Ka ke whakakolo ai ki mau tolu. Hapai ati awhiona e mau ngai mea. O mau lotu makorene huafa o Sisu Christ ko alo. Kako mau whamoui. Amen. Pamalo atu ki he tāpua ki ko tuku ma e hauhangani he whaiwhekau. Taim koe ni e whakahoka atu ai e he ofisa ko kune toka ngā i ai kau ngā au e ai pot ngā we ako. Ai lea talitali ko mele whina utu holo ake.
tapu ke tua mafi o kune afio I ho tau lolo tongani. Ko e vuni malu o ku afio ki e tau kakapa o toka I maananga me a kotoa pe ilangi mo mamani. Tapu mo e kelekeleni ne whakatoka ai e la ahono wha ai ako matematika. Tapu mo e hau o e whanua tama ko kingi tupo ono mo e tahine kuini o e talo ni kuini na naspau. Whakatapu atu tama pilinis kalauni whakaafe whakalangi o e kātoanga fia o e ngahi ako anga. Pilinis tupo toa ulu kālala ko e utaanga o e kahau o tonga. Tapu mo e tahine princess kalauni, princess sinai takala tuku aho. Tapu mo e princess pule, princess salote mafile o pilole vituita. Kai maa princess o feina e langi, whawhanua mo e tamai princess o e whanua. Tapu mo lo tuita, pia mo e hou e iki kotoa o e whanua. Tapu ki he Palestini o siasi, kai maa e sekretai lahi, mo e konfelenis kakato, mo e katoa nga o e sentuli ua o e lotu I tonga. Kolo whakaanga, mo unga ki he loto, o kua ukole, ke tala mo kāpui, kai au whaki ai whakatapu o e whanua, lotu mo e ako. Kai tuku mai hawhainga maalie ke whakahoko ato ai whatongia, kua tuuni e polo kalama. O kua whakafofonga atu, ai Palestini ako, mo I kau ngā ue kotoa e pot ngā ue ako ai siasi. Pilinis tau whaahau man mataongo, mo princess halai walu mata aho. Princess nanaspau o mo princess salote. O nau maa I moa I ngahi api ako ai siasi. Mo e whanau ako kotoa pe. Ke tali loto maa whana e feitu ona. Tama pilinis kalauni. Mo e taahine princess kalauni. Hono whakawhainga maalia e taimi I he ngahi wike o kutuku. Mo whaila ai a whangatapu ke pule anga whanua mo I siasi. Homo mea he ni ko whakakoloa ke potu ngā ue ako ai siasi. O mau haka he langi kua tau pia mau pata I la kua tuu. He kua fofonga tonu e kātoanga o e ahoni. Pia ki he tamaiki princessi, mo e tamaiki pilinisi ka umai hou eiki o e whanua. Kua tau e langi e tau kātoanga ho mou mea heni. Tangata ik Palestini mo e konfelenis kakato, o mau lau monu mo tāpu aki, e wakai atu o mou mea heni, whakaloto lahi, pia mo e poupou ki e pot ngāwe. O mau tail fia ki mou tolu kotoa pe, o mou mea heni I ahoni. Tawange ke tau inasi a kātoanga, o toka e melino, mo I fia, pia ke tonu e mau whakawhea ngai ki loto tatau o I tāniti. Pia hoko ai ngai whakameite ai whanau ke hou melie ki ho tau aho. Lewa e whakahohaa tu au whātu. Whamalo atu I he lea taitari kua whai. Pia I he whainga mali e koe ni o ku tau ki mua pia tau hoko atu ke tau ngāhi whai wā o ku tau wafe ke hunuki ai makamaile o e ako I he senturi ua ai lotu I tonga. Ko no whakaola University ai siasi. Pia ko whakawhe ia e sekelitari lahi ai siasi ke ne whai ha whakatau kei o e ngā ue kua lava ke ono whotu o e University ai siasi. Pia e hoko taipe mo no wha ke certificate ke whakalangilangi pia hoko taipe mo no lotu tāpua ki. E moha ke helo toko e tala whakatapu kua whaki, ka kou kore, ke hu whangat pe mua ai. Whatongia utuku mai,
e whakatau kei e ngau e kua lava ki he university. A sia sua siri ana tau atai na tonga. Tama prinisi Crown tu boto au karala. Ka mai Princess Crowni na takara tua. Princess Pule Charlotte Mafle o pile Twitter. Ko fifia ka ko fifia. Ka mo loto mafana. Ki ses wesiliana tawa taina tonga. Ki kau ki he tranoa o ako i he fonuani. Hange pe koe mea ko tau fōu mai ai i he kātoanga. Senturiua o e lot whakaristia nei tongani. Ka hoa ke ai pe, hange koe whamanati na tau whai aha ne a whi. Kone tūta kau misnare mo e lot kōsperi tongani. Fotu ai pe pe mo i ki ako anga, kamata. I Nasareti i Korowai. Kau tau whawhitai ai ki he o tua. Ko ia ko i siasi wesiriana tawa taina to ngā kai koha uhinga whakapolitikare. O kui kai koha uhinga whakakomesiare. Nā mo i whakaevangeli o i kai. Ko ia ko i siasi wesiriana tawa taina to ngā komisiona. Ko i ngā ue pe ia ke whai. Ka i longa beha potu e awe kia e kōsperi. Hange pe koe whekaulahi. O pau ke whai e ako ia, pia moe ngāhi kakai. Pau ke whai e ako ia ai, pia moe ngāhi kakai, koe ngā ue pe ia ke whai. Tā waru anō ia. Kamatai pe moe ako elementary, primary, koe whinga e pe kau misinare ke lama kakai o lau tohi, mo lau konga, pia mo lau whika. Tā waru whātaha, na nau whotu ha ako ke teu i mo tokoni i kau whai ako ke whai ngau e mahu inga ko ia. Tā waru no ni ma, tu uta se misi ikan moritoni, e mono family tongani o kamata e korisko tupou, kamata e taranoa ako korisi i he whonuani. He nau ako, o lava o whakawai matapaha tā walu hiwa anō. Mea tua ki tua bureanga William Tupolahi. Pea moe ni ihi na e kau ngā whanonga mo ki nau tolu ke mahino. O kulava peo hoko le rei ai a koe tongani. Pea moe a koe ni sauere e korisko niu inga toni. Whai mai e whanonga ai a koe. O hiki hake ai silapa pia mei he korisko tupou. Ko e tau tahiwa ua tahanai. Ko whai e whakaukau ke diriu ai silapa me akwa tonga o akwa pitania. Pia ave ai whanau tangata ke kamata e korisko tupou i Nafuaru. Kai tūko e whanau whewhinei o hoko mo e korisko insalo te. Ko tahiwa no tolu, whakaukau e siasi, whima upe ke hoko le rei ai ako i tonga pia mo tōpleanga, pena whanga whotu ai ako marungo tupou i he tahiwa no tolu. Ka koe hiki koe ai korisko tupou pia mei Nafuaru ki toloa i he tahiwa whawaru, ne whotu ai korisko sia tau tai koe ako tohi tapu. Tampi nis krauni, ko uhinga pe whahoha pe he, ko uhi ko mea ko ako maalunga. Pene ongo nai taimlahi nai te ke fu ma teu e siasi. Kana nau loto lahi pe ke whai mo tai manawahe. I he nau tukupaha ko e ngā ue ke whai, ko e misiona e siasi. Ke ave ako ke taupotaha o kuala lava. Ia kamatai pe ni mangofulu, ai tokanga e kolisia tō taia ke whaama mai matapā ke ako o diploma in divinity na i loa pe koe lātaha ko e ako ia ki Australia, Melbourne. Pena e tō lahi peo nau kau ni ihi. Nā nau lava le reo whakato e ako ko ia.
E lava pe se o tami sau whapula o whakakato e ako ko ia, he poupou pe kau misinare. E a lava si peritalia i pe mo lātu kefu. Ma oai pe ahona whanga maria ke na huhanga tonu ki he university pe mo na lāta ha. Mehe korisko si ato utai ki mui mai tahewa malo no. Fotu e po kalama ako mata i tohi e he korisko si ato utai. Koe tau tahiwa hiwa noa ko fuake mata i tohi. Ako tohi tapu ia e he korisko si ato utai. Tahiwa no ua vai matapā koe fufua tonga ia ke sivi hanga tonu pe pia mehe kere o tonga ni ki ha university. Me tahiwa no ia ko me sui safi. Ko tahiwa walua ko fotu e tupo high school ia e form 7. E ko form 7 e taimu ko ana e whaipeki New Zealand pia mo fisi. Ia awai pepe mo matapa. Tahiwa hiwa toi hanga pehe ako marungo tupo. O fotu e nau ki programa o diploma. I he uafe matahan. E tahine pataloni ko prinsesi Salom mafileo biloreo tuita. Uafe matahan ko fuaki e tupo wha. Ai fufua diploma pe mehe ako marunga. Ko taimini. Taiwa no hiwa ko fotu e korisiango ko hui ko tawhaki o ingowe. Ka koe ahoni ko programa mata i tohi ai apia koe toro. Koe korisi ko si ato utai. Koe ako maarunga ange ko tupou Tertiary Institute. Koe mo korisi ngou e ko hango. Koe ngahi ako anga koe ni nau whai ako wha university. Ane ongo kumasiva besi asia mtono no ka koe. Ni i toko lahi ai ko os mau whainga maari na toru ki muri. O whai nau programa master, pa mo nau programa toke tā. Ta tau be ka wako, me korisko si a tau tai, ta tau be ka wako, me he TTI, ta tau be pa mo ka wako, me korisko ngou e ko hanga. Ko whakaukau nei whai he potungao e ako i sesi, mo popo ke konferensi. Whewhe ke whakamao popo a ngahi ako i he lewolo koe ni. O whaua ki ha foi programa unau ngā ue whakatahai pa nau whiongo ngoi o whau ia ke hoko ke university ai sias Wesleyana tawatai na tonga. A bebe anihi hana mo tō mui pe ai ko motol na mo hanga o mai ako ke whonuan. Au tu e whahoani koe taimi pe nia. Koe taimi pe nia. Koe tōwhahala pe nia ai eki. Tal bebe me kamatanga tawaru no. Koe whamanatu he aho ni senturiu ai lotu. O senturiu ai bebe mo ako tau ki whonuan. E mama ko ia e pe ngai visone na e whai bea mei he. Kau pe te rea ke i mua ai siasi. Nā nau pe he pe. Koe ako. Pea mo i siasi Wesleyana tonga. O hikai ke tuku e whakakaraka ia. He koe koha uhinga whakapolitikare pe whakakomesiare. Pe toi uhinga kehe o whai e siasi e ako. Koe ako ia koe ngāwe pe ke whai. O whai ngāwe koe ia whakamaabobu me he. Le molo tau potaha ki lalo me he ako toka mua. Koe nde tau mamata ki he ahoni. Ako teu. Ako loto loto. O ako korisi. O ako maalunga ange eni. E whakamaabobu ko toa ia. O tuku atu. Ke he wheitu una. Tama Penis Crown. Si pou lahi whai. Tahine princess pure. Ako e maa e moa. Ai uroak whaa pia moe. Whare o haa mohe ofo. Ko e tūngai ni tau wau ki ai ki tau kātoanga aki. Senturiu e lotu. O kuia ia university. Ko tāri ia e he pure anga mo i minista ako. Ko tāri ia e he poate. O nau whamawhai e tohi whamoni ako. I tau ki i whonuani pia mo i pure anga. Ke whaki. E sias Wesleyana tawataina tonga. Ko ata pia ko mateu teu. Ai teu ko whai.
Neo ngau teke tau mamata tolu ka ngahi whare hange koe whare whakawofa koe ni. Peo ka ngahi fuulanga ke hohoa maari e mo ngau e whaka university. Ka kua mau e ngau e ko whakahoka. E ia nai ui he konferensi. Ke hoko koe pure whakataime o university. Koe whakau Samuela. Mantisa whanua. Ka pehe ki he tataki o whai. E wale stene o ea ko toke tā. Unga tea whanua kata. Ka pehe whoki he ki puate whakataime. Nau whai e ngāu e teu o e ngāu e. Koe aku whiwhia apu to he whai ngamaare ko ni. I whawhawhonga atu ai konferensi vea mo e kore. Ki he wheituuna tama Linis Karaun. Ke tari mua e ki ngāu e kua lama. Ai whakailonga ia ke whakaola. Ai University ICC. I he tau whaka historia ko ini. Maro, deve vai whakahoa tua whai. Ki tau loto. A whiana ki a whio i lelei ka poto taha koe rea whatonga. Singana ki whakatupu ki e kakai, koe kakai tonga. Me au ka kāla pe pa ke whaitutu uni pe ho ni mamaf mawhi ke hawa e tangata me pitania ko Moriton. Whaitutu uni he poto ko ia ko e kāinga te nau ako pe rea whatonga. Ka pau e aha api ako i tongan, pau pe ke whai whatonga. Pau pe ke liriu ai unau nau pe ko e Fika, peko e historia, peko e siokala fi, peko e musika, ai physics, pau peke rea whatonga. Uwei pe ngai rea, i he mau whanonga i tongani, ko uhinga pe ki he awhiana. Tau mama au atu, tai mahaku rea, tai whaalaua. Pena mok mau tolu, o mau pole taki hono malangai o folfola mo ako i e tohi tapu e kei tonu be ai whehu ia pe ko hai kuone i loi ai o tua e whawhitai pe te whawhitai maulau maari e tō folfola e tamatuia tu pouono e awhalai te pe koe koloana e talaki tonga koe au viki pehe eki. Koe au pole pehe eki. Folfola mai ai tamatui pe mehe ipseri. Koe poto e o tua, koe kaluse whai o sisu he kolosi. E tala ke kau poto mamani, o whiri e he otua e he awhiona e ware ke whangari ware i ai poto o e māma koe. Hange e pē koe whatau kei, ko whai e tangata iksi kei tailahi, nā behe he mui aki mo e ki whanau koen o koe ko ha mea lahi. E whotu university, nei whai beia me mua, ka whotu beia he kau whai whekau. Pe koe whē e ngahi apiako tāla i māmani. Neongo e ne tau mamao pe tau kakapa, kana e whotu pe ia he kau tangata i whai whekau. Pe koe tānoa ki Cambridge, pe koe Oxford i Englandi, pe koe St. Andrew, Edinburgh i Scotland. Pe nā mau whanonga he Atlantic i ki Amerika lahi, peko Harvard, peko Princeton, peko Yale, peko Columbia, whakalau mai maunga ki e loto. Nei whakotu uia e kau whai whekau. Pai kia haofo i ahi.
ko poto ia o e otoa. Ia mau fia e ngau e kua ikuna. Mau kore whamoi maore be, koe anga be ha mau ngatanga. Kau ton ke whehu ia e tonga ko tō be, koe ha mea o ku moko ia e whinangalo tupa o. Ke mai mo ako ai e tama binis kalauni i he api ako e siasi. Ko tau whaahau man matao ngoen. Ko halai wal mataa hoen. O ton be ke kumuni loto. E he whai ako ko tō be. E he tamai mo e whae. Pa mo e api ako ko tō be. Me university ki ako toka mua a sias Wesiliana tau ataina o tonga. O lahi be ngahi api ako o ia. O lahi be kau poto o ia. Ka hea mea kua moko ia ia tupo. Ke mai moa e tamai kini. E ako e sisi. Ko hea e makehe anga o e ako koini. Pe u tatau pe ia. O wia i kua ha makehe anga o e api ako. Ai siasu e siriana tau ataina o tonga. Au mau whawhetai ai eki. Ka lahi ia o e awhiana. Aku ko mea whalanga a fungi ko e lahi e ilo. Ka tokoni mau be ai awhiana. Ke tapo ai ako e siasi mau tol ko tape. E kai. Ko toa pe poto. Ka tokanga pe mo tol ke poto e o tua, ai poto mei olunga. Ka hono to e poto i mamani, ko poto whakai tangata pe. Ka wha mua tonga, ke na uinasi, e poto whakai o tua. Ko uhinga angaia me ai tama binis kalauni, te poto au ka alala. Tahine ko salo te mafle o pilore tuita. Kinses o feina, snai takala, ho eksia e aho. A singahe uka i ala mawai, ai ako he whonuan, moi tui, pa mahono whare. Ko ek pare senia nio e siasi, le sikeitai lahi moi mau whanau. Malo eiki. Ai ngau e kua lava, ai ngau e kuiku nā. O whaingo fuange hono whatu e pepa, hono pāsi ka koe whai o e whatongia. Pehange mai ke huhua mai mei langi. O whamahino ke he mau ako, whai ako kotoa pe. Whamahino ke he mau whanau ako, ko poto ai a whion. Pea mahu whawhetai ai, tāpua ki nai no mautua meri a manakle lei. Koe ngahi university ko lawe ki ai, na nau kamata le rei pe, ka pasa wholau. Pa ko au e ka aha ko nau toi eke i e nau tō ai a whiana. O ai pehe, tuku ia. O ai pehe. Ka koe maulo tu ia eke. Ko koe ko tua tupou roaki, ko tua tonga. Ko tua ni a whion mo hono whare. Ko tua ia ai ako, ai siaspe siriana tawataina o tonga. Tau pekina. Ai preseni ako, mautol ko toa pe. Ua whapeho alo, kala iska ko mau whamo ui. Amen. Mala o pita o tau whamalo ki he lotu le lei kua whai hono tāpua ki i o e ngāwe mau inga koe ni. E he tale kita e ngai whakalau maali e. Tuke tā heneli tali aini o mei tolu. Pea pehe whoki ki he whamala ala na e whai. E sekei tali lahi ka koe paisteni ako malolo. O tale kita malolo e ako maalunga anko tupou. E Alfredi Atiola. E taimi koe ni te tau te teo lewa ke whakahoko ai ai tau ngahi whakamei te kau maa ngahi whakari ale ngahi ako. Mo ngā ki he loto kui heni e ngahi ako.
ke nau whakafofonga i atu e ngahi ako anga hono kotoa pe a siasi ki ai ha whakame i te hene hongo fulu maua tau tui nau mateu teu ke nau hoko hoko lele i atu. Haki mua ia ko pe ke sai ke ave haki i whainga maari e koe ni ke tā tamai pe haki i whas. Ko hi koe tafi mala e oi aho koe ni o whakahoko atu ia e ki taine prinsesi Salote, Eliana Nanaspau, ka maa prinsesi Salote, tēnā whakahoko atu pa moe ako teu, ngahi ako teu ai nau maa ulu ulu. Ko le ake DJ ka taki, tā maha ki whasi, ko hi kai mea mai ai ongo wāhenga ko ia, o e whakame ite koe ni o whakahoko atu me he ako teu. Malo. Hoko te pita ngā he pōkala mā. Whamawhola a whangatonu me tau rei o ma luko ni mana e mai o tono walofa. Kau whatahat me tau live streaming i he pongpong i whakoroa koe ni hange koe o wau mawinga ko tau wongona. Whakaola i University a Saswe Siriana tau atai nā tonga. O moi atu hono certificate ki e whakalangi lama mohono lotu tāpaki o ngā ue kua lava. Hoko toi peia ke ngahi malari mo whakari ari, ngahi ngā ue mehe ngahi yako ko ia asiasi. Ko e ngahi yako te uen, ke ngahi yako te uen ko nau mau mai. I he hawani ko nau o si tā lolo he loto whare mamataanga spoti. I he ako maalunga o tonga. Whango mai ko e aho ko e aho e malari, aho e kue, aho e mamama. Mala vai ke kau whataha. Mo e longa i whanau i he ako teu. Mai ako teu kotoa e Saswe Siriana tau atai nā tonga. I he whiawhia o e aho ni. Whai longa i ai aho o e ngahi ako. Aho i ngahi ako. Mali, peko mea mai ai ngo wahenga kuna pepe ke tau pasi a Princess Eliana Nanaspau ka a Princess Salote o teu ke na fa me ite atu i he ma ulu ko eni ai ako teu ngahi ako teu ko ki moto ako olanto tu po ko eni ki fatuen pe a fase ki fin moto ape to ki tau hitai mi mai me mui ko Salote lupelaki la tu ai que eu te falo lo fe que tau pasi ka toa ai ako teu. Koe mau ulu ai ngahi ako teu asia Siriana tau atai nā tonga.
whaiwa. Hane whakapare. Party! Party! Waiwa! Party! Malie faiva. Te paspasi mai mo ai. Ngahi ako teu. Kama ai ongo kita ine princesi pe mo fame ite malie mo tafi malae o e katoanga o e akoeni. Mo unga ki heloto ko e fanki ako teu ni o tonga tapu malok na i toko ono nge au tupu. Lava mai pe ngahi ako teu nai e ono pe ko hi o po aki mai a kolovai ko hi ko na katoanga. Ka ku nau fia pe ke omi e nau pōpō aki o hange ko e whakmalie ko whai ko whoeata e tolu i senturi e kaha u ka u lepa he tua o whaatu. Whamalo atu. Halo? Kata ke kau whai ako, hange ko ia ko e whaunga ko e ho mau mamahe atu, pe a to atu mua ngahi vewe lalai, whamoi mole hu whangai whakatapu, pau ku hena e tau kau hiko vewe me he whanawa ko kolisi ko tupou, kata ki whamoi mole hu whangai whakatapu, toko ni mai, ko hi ke whakafo o whai ho tau ki i e ria, e pangaini ko hi ko e tau whaiva ko ia hono hoko. Malo. Koe la vai e whaiva ngahi ako teo, se asua siliana tau ataina tonga, koe maul ulu. Hoko mai e peke ngahi ako toka mua. Ngahi ako toka mua, koe nau whaiva koe whakaha teo. Paspasi mai e tau whanau. Whamalo at au pito ki e pule ako, kau maae, kau whai ako. Pepe fuke kau tau i whanau. Malau pito mo teu i lelei o mo whanau, ofa pe a maa whana e nau whaiva. Pea pe foki he kau tānafa o e whaiva ko ia ai ako teu. Lave iwe tau whamafola koe ngai whaiva e hongofulu maua. Ngai whaiva o e hoatani, ngai whaiva e hongofulu maua. Hoko te pe fia, ngai whatongia whakaola whakata mo i University. Ai se asue siliana tau atai nā tonga.
Tau whamuwhora whanga tonu, e tau re tio wal fitu. Whamalo au pito ki he whanau ako ko skotu pou, he toko ni mai ke whai ho tau pangai, malo au pito. Monge loto tau hoko mai ki he whaiva koia hono wā, tau hifo lewa ki he whanki i ako koia o e ako toka mua. Ngahi ako toka mua koe ni a tonga tapu ni o nau lava mai, mea koe nau ki i teu whakari ari koe whakahoko atu koe whakahateu. Koe whakahateu pa wia i peho no whakamatala whakaiki e lava mai e ofisa ako ke ne hanga o whakahoko hoko atu ai ki whaiva koe. Mo kataki kau whaiva koe ni ai ako toka mua, kataki ilaka mai ki mua e. Mo ki manga mai ki mua whamore more, i lue mai, kau whea koe no kui mua ni, katak tokanga mai, ai ki fo i lue mai pe, o pe tu u, pe atu u. O ia, sai, o whaia, tu lai ni hanga tonu lewa, tahataha mai mo i toe ngā, pia mo whakaongo mai ki he ofisa ako malo. Tau longai whanau ako toka mua. Ngā he kinta kā tene na i siasi. Nau whatata mai whanau teu. O whanga atu he tala whatapu, ka tā mo oku ai whainga maari e koe ni, ke whakahoko atua ia e whatongia ngahi ako toka mua e siasi ki he polo kalama o e aho ni. Kamata ki a e whakaari o e aho ni, ko e māmaloa whakamalu o misa tō masi mei a hau. O nau whakaari atu a e teunga o e tauma whakawa. Ko e teunga ke whakahaaki o ha wheuhi e kumete kawa, pe ko ha whahaanga ia o ha whawhine pe mohonoanga. Ko ki nau tolu ene o nau lava mai ki moani, ko kore atu ke tau paspasi mua ke te nau tolu. Teu, punou, tangutu ki lalo. Hokat ki ai koe mamaloa sia atou tai. O nau whakari ali atu e ki nau tolu, ai ngahi teunga o e mawanga lotu. Ko e teunga o ha tangata o kumalanga, pea mo e teunga o ha whawhine o kumalanga. Hokat ki ai ko e teunga o e whawhine a konaki. Hokat ki ai ko e teunga ia o e ngahi mawanga keresi. Teu, punou. Tau hako atu ki he māmaloa wāloloa. Teunga o e māmaloa wāloloa, o kuna u whakaha mai, ai teunga o e mari, pe koe o wau whakatonga o e mau husepaniti, pe koe waifi. Pea koki nau tolu ena. Koina pe o ku mau mea mai ki ai e ngai pepa o ku whakahatu. Koe uraki sapate, koe teunga mari, pea moe mau tohi. Teu punou. Kataki ka mau pas mai ki mamaloa wāloloa. Masi koe te ngau e tini ai. Ka hoka li, lau mai koe ka. Koe teunga hono hoko. Kataki ka mau paspasi mai a ngo whae huki. Koe aho enu fie e tangata. O ku mau huse paniti pia mo mau huai fi. Ko ia koe o wau whai e he. O ngo whae huki. Hoko atu ki ai. Koe teunga tau o lunga lau akau. O ku ngahuia me lau akau.
Pea whaali ali atu e ki whanau koe ni. Mari mari, kataka mo pas mai ki a tek nau tolu. Oku ngauhi ake e tolo talo. Oku ngauhi ake ngahi lau o olive. Pea mo ngahi lau o kau, hono katoa pe oku lava ke whai aka hono ngauhi a te unga koe ni. Te punou. Hokat ki ai koe mamaloa toloa. Koe mamaloa korisko tupo au weni. Pea mo nau teunga whaiva oku ngauhi me ngai kakala kehe. O hange koia oku mau pea mai ki ai he hoa ni. Pas se whanau pea ku nau fia ko hia ko nau teunga oku whakahoko atu. Malo te teu punou. Koe teunga kakala ia ku whakahoko e whanau wako toka mua e korisko tupou. Haka mai ki ai koe teunga whaiva kailao. Ko ki nau tolu e nau ku nau tata alo mo mali mai i he mea koe ni. Pea ku fia whanau ko ni ko ngalo e nau pate kai laoa ki nau tolu ke nau hao mo ia. Mali, teu, punou. Malo. Malo. Hoko mai ki ai ko e mamaloa pao tuu, pea mo e mamaloa o popua. O ku nau whaali ali mai ai teunga mā ulu. Pea koe na pek mo me atu ki ai. O ku iai ai whakahapai. O ku iai ai lo keha. O ku iai mo e teki. Ke whakaha aki ho nau teunga i he aho ni. Tau pas mua mai o ngō ako toka mua koe ni. Teu, punou. Koyonga apiako kuhoko. Koe mamaloa o kolonga, pea moe mamaloa o niu toa. O kuna hanga e ki naua o whakaha mai, pe whakaali mai, ai teunga laka. Malo, mari, punou. Koe teunga oku hoko, koe teunga ia oku whakaha mai e mamaloa ngere ia, koe teunga whaiva tau whakaniwa. Te wangi atu teu, punou. Teu, whakaapa. Teu, whana. Mo pa. Teu peke mo kalo na tau Malo apito teu punou. Malo. Hokot ki ai koe mamaloa utulau. Oku nau whakari ali mai e ki nau tolu ai teunga kailao. Teu punou. Teu talua. Teu to. Teu lutu. Teu luakitua. Mo pas mai ke mamaloa utulau. Malo pito. Haka mai ki ai koe mamaloa sopu o tauwha a hau. Ok nau whari ani mai e ki nau tolu ai teunga me tupaki. Koe teunga tapa ingatu no o ke konga loto. O ku tākia ia ngahi kupes whakatonga.
Kahoa papai wha, pea mohono sisilau si, pea vesa aki ai mai le. Toki tou mohono teki fulufulu i moa, lanu hine ina, pea mo ene pate whaiva. Isa, koe whame i te ia, oi aho koe ni, me he mamaloa sopo tau wha ahau. Te teo punau. Kataki ka tau paspasi mai sopo tau wha ahau. Tau hoko atu ki he mamaloa nuku. Mamaloa nuku o ku nauhanga o whakahaa mai pe whakariari ai teunga lowifi. Koe teunga ni o e hulo wifi. Koe teunga o e kore whamore. Koe teunga o e kore hamesi. Tuunga iha tono nai whakahoku. Koe ia ia ki mau toru kou wha tono koe teunga to tonuen ke tau tui. Malo au pito, nuku, te teu punau. Malo, katak mau pas mai ki nuku. Tau hoko mai, pia koe whakaosia, oi ahoni. Koe teunga ki haowa o a mea whakaeki, pia ko haput. Oku ia teunga o e whahu. Pea oku ne ngawe akpe eia whahinga tau wala, oku ne manako kene tui. He ko ia whoki ia oku pule, pea ko ia oku tau mua. Pea ku iai mohono kahoa ona o whaiteliha pe ia hono tui. Pea ku tui pea mohe fukahoa paanga. Ke whakaha atu ko ia koe pure e ia. Ko iai mo pas mai ki he teunga o e kau whahu. Malo apito te teu punau e kau whahu. Malo apito patoku maki seniti Teunga o kuhoko, koe teunga o e liongi. Koe teunga o ki nau tolu. Kataki ka unu mai teunga liongi ki mua. Koia. Koe teunga whoki koe ni, koe teunga ia ku pore ai kau tua, peko kau nofo koe i he tafu. O ku ai e futa wala ia o ai ki olunga, pea liaki pea moe lau ulu o li ki lalo ke tau ai hauri, ke whakamahino ko ki nau tolu, o ku ua iho nau whatongia taupo taha, koe liongi. Mau kataki ka tau pas leo lahi. Kau talabo wange kau liongi e kau whahu. Malo au pito punau. Katake kau liongi mo lava lewa ki tu ana whakaele e tau mea whakaeki. Mo lava tai peke tafu. Whakaosi aki ai whakaari ai whanau wako toka mua e siasi. Ki e senturi hono wā. Ka koe whakakoloa mo i tāpuaki. Ai kau e whanau. Te kātoa ngā. Ai tau whakakoloa koe ni. Oku nau ngā aue aki. Ai ngahi tau o wala kehe. Oku tui e he tonga ke whakaha aki. A ene whakaapa. Ki hono tui, ki hau wek, pea moe kakai o e whonua, pea whakamahino. Ko e tangata tonga, moe whewhine i tonga whonua ki nau tolu. Pea tena uhoko koe kakai, ke mo ui whakaapa. Kataki ka mo paspasi katoa mai, ki e ngahi tau wala whakaofa, oku tui e whanau o e fiafko ni. Teu, punou. Kataki ti chei, haki ko ngai whasipe ke ki whawhiewhi ai whanau wako toka mua ai seswesili ana tau atai nao tonga. Kataki ka mo unu mai ki loto, whanau mo kau whaiako unu mai ki loto, na osi whai wai whasi.
Malo pito mau ofa lahi atu. Malo au pito tau te ahaki pas whaka osi pia mo e whanau a kotoka mua wa malo atu ki he kau whai ako, pule ako, pehe ki he kau tau whanau pia mo e tau whanau ako i he teu whaka ofo ofa mo i ngā ue lahi ko mō whai ke whakalangi aki ai seni tuli iua o e lotu. Mo unga ki he loto ku tau lotonga koia ku whaka atu ki tua e tau whaiwa koe ni tau hoko mai ki he tau whame i te hono hoko o atu ia me he kolisi Kuinisalo te. Tau tuka whainga mali ke nau lava mai, ke nau whakakato atu ai nau whaiva. Kole at ke DJ ka taki tu mai mo hafasi ko hi ku fia ai kolis Kuinisalo te i he ma i moa ai ki tahine ko princesi hala e walu mata aho i he hiko ai kolis Kuinisalo te. Whamafola whahanga tonu me he whare mamatanga spoti ako maalunga tonga. Koe polokalama aho ngahi ako sia Suesiliana tawa taina tonga. Pata mo no whakaola University for o e siasi pe whoki ngā i whameite. Ka whatate ngā i whawhiawhia e honi. Ka koe ngā i whaiwaini e hongfuru maua. Koe whaiwa tāla e ni koe whaiwa tupu ai ni ako anga koe korisi ko Kuinisalo te. O iloa koe ia koe hiko. Ngona be ai whaiwa koe ni, mahino be koe korisi ko Kuinisalo te unau whahako. Malo no tau hi mai, e ngā hi whaiwa tuku whakaholo, ai tau whatonga motua o whanua, pia ku tau inas, ku tau kau whatahai e ngā hi aho, pia mono ngā hi koloa. Malo lolotonga o kutau ke tatari ke mea mai e taine princesi pe fia ke whakahoko atu ko e whaiva whakahoko atu e he kolis Kuinisalo te ko e whaiva tupu ape ia ai kolis Kuinisalo te me mua ko e hiko pe i he tutu uni na e omi ki he ngahi ako ke whakapapau i o giai ha ki whau fo ko uhi ko e senturi iua o e lotu pe a tala mai he tiu talahi sai pe ia te neanga pe ia ki itohi i hake pe haki i kupu. Ko iai, ko e hiko ko iai kolis Kuinisalo te, o iai ai pe pe a moe popo aki tala monu ko hiko e seni tuli iua ko ia ai lotu. Whaiva at pe hene ai whinmotoa matapule lahi, ka uma ai, ka uma tapule, pe pe ke si ka unga ako pe o princesi, hala e walu mata aho i he Form 1, Form 2 International ai kolisi Kuinisalo te. En pepe a moe whanau, pepe foki ki he kau whaiako, whaiifi, kau maai kau whaiako, ai kolisi Kuinisalo te.
tau taitari he tain prinsesi. Hiri pēni e hoko atu ai pēr mo e whaiva ai kolisi mo unga oli ai ngahi ako loto. Ai nau tau olunga tō lahi, pēr tau hoko ai ke kolisi mo unga olive, pēr hoko atu ai pē. I moa I he hiko ai kolisi kuinisalo te. Malo, au mau atu, unake.
Ai mo ako ni whakahoko. E whakalangi I ai whaiva o ku whai me kolisi kuin salo te I he whatongi a ki he seni tuli ua. Mau pe tiu talahi pe na whakahoko lewa o na whatongi a koe na o ku tūlaki mai koe na. Ka hiri pe koe ia kua hoko mai lewa. Ai whaiva koe ia ngāhi a ko loto loto. Lava mai lewa ai whanau ako ke whakakato e whatongia. Toi ngā koe o kui kaike aha whatongia. Ko kātaki. Lava hatu ai lewa ki tua. Malo. Yo. Malo at au pito e whaiva kua whai he hiko. Malo. Malo au pito. Mo ngā ki he loto o tau hoko mai ke whaiva hono hoko, ko e whaiva ni ai ngāhi a ko loto loto ai siasi, o nau whakahoko atu ai nau tau olunga toko lahi. Ke taha pēni ai ngāhi whau o ku whai atu ko hiko senturi ua, o tui te mo mea pē ki he whaiva maari e ko nau teu teu, he kai ke uto e whakaloloa, ka taki, tau paspasi I ange ai whaiva koe ni hono hoko. Malo.
Faiva. Ona whahoko, whakamalo ki a whaifikau, kau maae, kau whaiako, i ono teu i mai o e tau olunga tō lahi ko e ni. Tau hoko mai lewa ki he whaiva hono hoko, mo unga ki he loto, koe kolis mo unga o liwe eni, o nau i heni pe amo e nau tau olunga tō lahi, ke nau whakahoko atu. Koe whau fo o pe ke he senturi ua, e nau pule ako pe, fo lau fifita, pe a koe whakawhasi, koe ki motu a leo pino ma fleo, pe a pe fo ki e whakahaka, whau ko pe he taha e nau whinmato a whai ako, o ku nau hanga o tuku atu a e nau ki whau koe ni. Kai keu toi whakaloloa, ka tau tuku lewa, ke nau whakahoko atu lewa a e nau tau o lunga tō lahi. Marie, mau Marie. Marie Pau. Marie Hinwa. Marie. Marie. Marie Pfeiffer.
Maria Mauri. Mari. Malo au pito ki he kolisi mounga olive, ko hi ko e whau ka maa e tau olunga ko ia kua mou o mai. Pamalo au pito. Pamalo ki he puleako ka maa e tiutalahi, pe ki he kau whaiako i he lava o whakahokolelei a hau mou tau olunga, pamalo at ki he kau tau hi whanau. Whaiva hono hoko mai, mo ka taki o tataha mai. Ko e whaiva hono hoko, me he funga whanua, mo unga ki he loto tau whiawhia, ke taitai lelei, ai kolisi ho whangahau. Ko e kolisi ho whangahau, mo ka taki o paspasi i mai, ai kolisi ho whangahau. Taki mai pe ia e he puleako, pai whekau Steven Palu, ko e puna ke ai pe ia, mo e whakawhasi, mo e whakahaka, mo e mea aho no kotoa pe, o e taanga whaou ko e ni me vai ponua ewa, ko e senturi ua hake ai lotu ua noa ua ono. Kataki, tau toi paspasi mai. Malo. Mari.
Mari. Ikimia e tali ko au o tala pege au pe tala kai pau. Pamalo au pito I he whaiva koia ko teu me kolis hofanga hau I he e tau katoanga koia o e senturi ua e hake ai loto. Mō ngā ke loto tau hoko mai ki he tau whaiva hono hoko me I he kolisi tau whaahau pilo levu o ku nau lava mai ki nau toluia nau hau ki nau tolu mo le soni whakatata. Musical drama. Tara mai me iai koe nau musical drama a ki nau tolu, nau whakailonga I ki nau tolu e ngā hi tau mahu inga koe tawalu ono, ai hake ai lotu, he tu uta ai whaiwhekau misinare ko St. Thomasi, hoko mai ki he tawalu tolu taha, ki he baptaiso, o pulela a I pangai tawalu tolu hiwa, mo e lao I wawau. Kai ke utoi whakaloloa ko tae whawhangu, ka taki, paspasi I mai.
Mari Bapak. Wanau hiwa, wanau ka wifi.
Marie. Marie.
Mari Wabau. Mo nga ki he loto ko ne mea puka ulkalala ia ku pule ia mea ko toa kau ai mo tau taimi. Fai te riha pek mo tol whanau, wha fia o mo lava mai. Wha fofonga i mai ai pule anga wawau. Tau fia he ifi ko whahoko ka tau hoko atu mua toi pe tau ngai whai vai wha. Koe whai vai hono hoko, koe whai vai ako maalunga ko tupou. Mo nau tau o lunga tola. Lava mai pe pe mo e kau tiuta, pe pe foki ki he pule ako, whai whikau semisi hawe a pawa fungalei. Kau maa a ene fat fo o koen ko hi ko senturiua o e lotu. Whakawhasi e wiam fifita, whakahaka ki whinmoto ako Grace to Amoiloa, e whia ke whakahoko atu ai kau whaiva ko ia koe kau tau o lunga tō lahi, ai ako maalunga ko tupou kataki paspasi i mai. Ta fe puloka pe kia se mesika tanga tapua mo kosirio fa fonga fare rea tanga tapuono fane fitu afi foto mo kosirio Paula piventi ukala tanga tapitu mo kosirio William Sisfa tanga tapalo mo kosirio tanga tapuhiva 17 to mo kosirio tanga tapungo fulu Gabrieli Lanmata mo kosirio hapa itahaua Simone kapitaua vuki mo kosirio hapa ita hatolu e safi he malatu mo kosirio wawa u tahanima to ta alantang tau mo kosirio wawa tahono to ta bria mo skela tu mo office wawa tahono wa malo la foki ki Oksana si wala mo na fikau tatafu ki San Francisco America ngone manat ofa ni ki ne tangata ki hene kui ka ko tangata ki fikau malo lo si tapa atau tai palu kone tatau mai he whanonga. Whamalo kia baby Amato Junior kia apko penieri ki San Francisco i Amerika. Pe foki kia toke tā rei pasi. Kau whataha mai i hono whakaivia Broadcom FM 87.5 Broadcasting. He tau rei ti o kau mai tau live streaming. Hoko atu e whatongia o e whiawhini ko e ako maalungan ko tupou ko e tau lunga tō lahi. Marie!
tu kau hai. Ui aonga, pea mo e nau tau olunga ko ia ko nau whakakato atu. Whamalo atu ke tita, ka ai whaiwhekau i he whaumali e ko nehanga omika te tau tolu. Lotu whakawholofola ko uangi au tau, tonga whanua manu ia ilo e heau. Pamalo atu ko tau kakato ai whaiva ko ia ai aku maalunga ko tupou, pa tau toi whoki peke he funga whanua, tau taitari fia heni ai whanawa ko me he kolisingo e ko hango, taki mai ia e he whaiwhekau, tulu tā whisi hoi, ka maa whoki ko e tau olunga ko ia te nau whakahoko atu, ko e whaupe ia a tulu tā, ai pule ako, ko no hingoa ke tuki mu a pe ai otua. Pea whakawhasia e Miriam Fifita, whakahaka ia e whakahoko tā auwha, fia peke whakahoko atu ai whaka-international ko ia ai kawako ko ia ai kolisingo e ko hango, mai tau whanau ako me ngahi whanua keke he Pasifiki, nau kau mai mo tau tolu mo tau lunga toko lahi. Malo? Hange ko ia ko whakango atu mo e matunga he anga lelei, ai potunga wea ke a siasi wesiliana ta atai na tonga. Nau whia maria ke whakamawhola atu. Ai o wau mawinga honi, koe aho o eako, ai siaswe siriana tau atai na otonga.
Whaiva. Alo, whamalot au pito ki ngahi. Tau olunga koe niko whakahoko. Monga ki he loto koe ngahi whakahaka koe niu kepe mo ngahi maha I haka whakavanuatu pe ai. Waluatu pe pili kiki mo otu. Thank you too much, One Talk, for joining us in our celebration. Mahalo au pito. Tau ngā unu pe ke kakato ku tau wau mai ki he whaiva koe ni hono ua whamui taha. Ko e ako te siale I ako tupou. Ko e Tupou Tertiary Institute, na o ato e taulunga tokolahi. Ko kia I pepe amo e nau whao o ai pe ki he senturi ua o e tu uta e lot gospeli I Tonga. Nau kauhiva, pia pe he foki ki e nau kau whai ako. Malo o pito. Mari e titi ai.
taanga mali e koe ni ko o atu e he Tupou Tertiary Institute ko e whauia ai Palestinian ko e ne hanga o heriaki holo ai ngā ue ko ia ka o maa ai hokosia ua ngea tau i he taanga mali e koe ni. Ako ne kina e wholofola ke i tu mau ko mau lau olunga. Mali e malo au pito ai whau mali e. Ko tau wawen mo unga ke loto ki he tau whaiva whaosi pe au tau fiefia ai ke taitari ai kolis ko tupou pe au koe ma imoa koe ni o whahoko koe ma imoa ai tamasi i pilinisi tā whaahau manu mataongo. Kau whatahatu. E tau whamafola me le te oval fit point ni mai whai maa. Oku motol ko tabe murina mau whatawangi. Oku waore rei atu ke tau live stream. Pe ke tau YouTube. Ai ngāhi kātoanga. Whai au no whiriwhiri mai. Taanga o e senturiwa ko e matangi toke lau. Mei he whare mamatanga spoti. Ako malunga tonga. Laka mai ke whaiwa whakaosi o e ahoni. Ko e korisko tupou. Kangi ko ia ko ngona atu me he whare mamatanga spoti ako malunga tonga. O tolo ko ia ko mo una mai me he ot murina. Ko e tuanga foki eni o tonga side school mo tua. Ia ai indoor stadium me he tonga high school. Hao pea katoa mai nga he tautupu ngai ako. Ai sia sue suliana da atai na tonga. Iua ai lotu i tonga. Whamalo ke pule ako mo i titalahi. E pe foki ki he ngotokon pule ako. O maa e kau tiuta. I he tiuteu e whaiva koe ni ke tātuku aki. Ai kātoanga. Senturiua o e lotu i hono whakailonga i he pot ngau e ako. Kata ki o paspasi mai e tamasi pilinisi o tau whaahau manu mataongo. Tantari ai he ako lolotonga ai tama pilinisi. Pilinisi ni tau whaahau manu mataongo. Mai mo ako i he korisko tupou. O e vahenga ia, o e lakalaka, o e korisko tupou. Whaiva tuku ia i he ahoni. Wow.
Paspasi mai ai fai mali e go fai he tamasi ko pini stau fa hau man mataongo na ko le atu ke kau fai va te mo kata ki ola vai ki lalo ai pehena ko hi kai me atu ai tamasi pini si ya ki hono me anga ko hi ka tau hoko atu ke whakakato ai polo kalama. Pamaloa au pito ko lava mo ikuna e ngahi whaiva o e ahko e ni. Pea tau whiwhia ko uhi ko i kei mea henia e tamasi pirinisi, ka o maa e tane prinsesi, whawhita i ko uhi ko i kei whakakoloa ai hao whangani. E kai keo to e whakaloloa ka tuku ki he Palestini o e ako, ke ni hanga o kakato atu ai lea whakamalo. Tap mo e whia e tua e tau loto ngā, pia kou kore ke huwhanga i he whakatap kakato, na whakahoko e he MC, i he kamataanga
o e whatahangan, kau whakafofonga ia tu e potunga ea ko e siasi, ano kau ngau e ko toko nimangi au tupu, whanau ko toko whawhe tupu, kia te koe tama Prinis Kalauni tu poutoa o ka lala. Kau mai tahine prinsesi Kalauni, sinai takala tu tahine prinses pure sa lote mawhireo pilo reu tuita. Tahine prinsesi o whena me lang whawhanua. Kau maki mautolo mo mea heni, me whare tu pou. Whamalo tu atu, me teki mautolo i mo mea wholoa, ko higo e hako tupu. Ko unga mai, ke potunga e ako asiasi. Ako lawa mai e spanki ako. Ako teu. Ako loto loto. Panki ako me tuku uta. Ngai ako me motu. Ke whai whakamanatu. Pai tau wangi au o lotu. Whamalo atu ke teki mo tolu. Ai e minista ako. Tokon pare mia. Mok mo tolu ai kautaki e pure anga. Sekiritai lahi ka mai kautaki loto. Ngahi mātua, whamalo atu. Tawangi ke hanga e ki, whakakakato ki whamalo tu ani. Ko ui, ko e hoko kwato e ngai whatongia. O e toe ngā ahoni, ai au whahoko e tānak tunga e korisa tō tai e hawhe e whawhe at ki moutoru ki e konsete e ako, whaosi e hawhe walu. Korisko tupou Tertiary Institute, mai ko iskuin salo te ko musika ia o e hawhe e walu ki e holo o e koriskuin salo te. O pehe ai whakamalo tu atu kia te ki moutou rewrewa whauha. Te raro, si su ko goe pe, e māma mo nia, e vainga poto kehe, o kumau ataki ai. Tau kau ke whakamalo ia, a e tamai, alo, lau maaria. Kau ai kakai o langina, kau mo mamani furipe. O kumau whai ai lotuni, runga i hoa alo ko si su kalaisi, ka ko mau whamu ui. Amen. Pea koe Ecclesia tau iki, me o whaai o tua. Heo hi moe lau maari e maa oni oni. E ia di kau tolu ko toa pe ia. O ta ingata. Amen. Hip hip. Kita kau-kauan. Hip hip. Hip hip. Koe lau kakato ia e oa whamawhora whangatonu. Inga i whatongia o i potungao e ako e siasi ue siriana tawatai nā tonga. Kau whatahatu ono whakaola o e kamataanga e ngau e ki he foto o e university ai siasi ue siriana tawatai nā tonga. Me ngahi whaiwa, me ngahi maalari o e ahoni. Whahofonga mai he ngahi korisi koe ni ko tau inas whatahai. Honga fulu maua, whatahataha ngahi ako a ngā, hongi nau tolu.
Ko folau mai me ngahi o motu. Ma vaulahi ka ma hapai eu. Yo me fonga fonua I ewa. Fa malola foki he palestina ko ka mai potunga ya ka sa spesialiana ta tai na tonga. Tau ka fataha I ngahi aho mo. Fa ivia. E tau fa mafola. Me mau amana ki pe o ko ngole atu. Ki he tapa ko toa o tongani ka mai o murina no ka toa. Ko tau polokalama fa mafola hoko. Te tau I whare lotu senturi ka koe hauau tāna ki tōunga ia o e korisi tohi tapu mo te olosia o sia tautai. Whafuafua ki hanga hi miniti me he lotongani te tau kolosia ki he whare lotu whamanatu senturi uloa ki o lotu whahako mea ia e hauau tāna ki tōunga o e korisi ko sia tautai. Whamalo I o kau huanga au o e huatani me whare mamatanga spoti ako maalunga tonga o malo lahi whoki kia whatarevu tui fua. Kau whataha mo alipate ki sina, pe kia pita taka fua. Kau whirisonu whina anofo. Makawatawanga pena e ongelele I atu ki tapu katoa o tongani mo at murina. Malo pito mou mea mai, ka mou mea.